I tur nos artistanan for di awor kuminsá broma, kuminsá demostrá kiko boso tin aden. So mi sa ku hopi di bosonan tin hopi mas pa ofresé e mundu aki, pero ainda e oportunidat no a yega. Pero tiki tiki e ta yega sí. Pa asina nos tur un dia por bisa, Ambo, esta bon, mi a trese mi talento dilanti. Kon hende ta kana atmirá bo, esei ta importante. Hende kana atmirá loke ku bo a trese dilanti. Ban traha p'e, ban lucha p'e i nos por. Mi sa sigur ku boso tur ta sinti boso bon sabiendo ku nos ta selebrá un dia di Rincon mas. Pues, no keda atras. Sali bo kas, demostrá ku bo tambe ta un rinkonero. Kuinsa limpia bo kurá, dòrna bo lugá, kompositá, kanta, baila, kushiná. Esunnan ku sa, sa ta kiko ta e dulsuranan ku nos por presentá aki den Rincon. Pues no keda atras, tur hende ku ta skucha, boso tambe join mee pa boso por mira di kon dushi nos ta pasa den e dia di Rincon. For di awor mi ta yama bosonan tur bon bini i ban selebrá e luna di kultura. No importá di unda bo a bin, pero nos ta bai selebrá huntu sí e luna ku nos tur a kustumá kuné di tur aña. Danki pa boso presensia.